Mugasumi yo mwancho muligereria bwegeta seni kia Ndizi TV na indengu kwarigania asemesa ya mangana Amayia Chinsa Isano na Ibare lituko nelia Jumatano chitariki 30 na indi lituko lyo mweryo aso mutinyu 11 omwaka w'echirwa 2022 aiga ase studio na kwariganirie atalimake asenchira yo bwenge ali agendete gokoreka asorogongo rwa Gusii na isiko ya Gusii nyirabono lituko liga omurai bwense Dr. William Ruto omokonyo Rigathi Gachagua omo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi amo nabaraibande kurwasa wa Kenya Kwanza nigo asebono bagendrete gochakia omorobelio o Hustler Fund ime ye county ya Nairobi abwase ekiganche kyo ke gocha gotwara shilingi bilioni 50 abwasa bonchoreria abake bagocha kwenyorera usaba chibesa chinyinge pi chiribu 50 asenchera yamoyo kwegendereria kebonchoreria asebeserie ganeire koiraniwa nekerengo gya Isano na isato igoro yemia kolende kerora tebanie koirania bese yo ya Hustler Fund nigo gocha koirani wikekerengo gya kianda nuguta Isano kolenda yo na maya asabonchoreria bono bache kwenyorera chibesa ichicho kwegendereria ase ubonchoreria bwabo ayo naragendrete asense ya Kenya na tumanyeta matemwa manene a KCPE amona kipsea anyarire koba kawe ikomo elias chiskuru chinyinge litukolia rero abwasa baroki wabago keiro gokora matemwa yo na bali ba grade Isano nemo bakorwa pioneers ase amangana a CBC bago keire ogokora amatemwa yo ase litukolia kulenda Ndizi TV News Digital na baigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube ende na bogo tweet @Ndizi TV News tomekerengere kiao wetrase namba yesimi botambe koba ase TV yankoira nande bono ase gekege kikerobosio egeren kumanye ayo manaenda mange asenchira yobwenge Njeni gonkoro kwa sara Nyarangi Ontita noleto kubaterana komo kurwa sense moyebi manyererio nigakoro kwa Joshua Auta tigato ya chake kurwa ase county ya Kisii abwa somo governor Paul Simba Arati anyalire kobaga komochia ensemo yababwatani bali bagendrete gutakorwa kya serikali enkoro na kwene kyabuna oboteneneri bwaye buno mo governor bwe county ya Kisii ngoleta bora matunda asaba menyi. We work with the 48 government. Those 48 government, the 48 government is the national government. And the head of the government is the president. Sasa watu wamesikia machungu, Simba mbona ametutangulia mbele kwa William Ruto. Nataka niwaambie kwamba William Ruto remains to be our president and will be the prophet of that those narratives, those cards you want to put around, they may not work. Yesterday here, I had a staff, a team of the people working. Ete na bawaziri baye asensema yo magacho a State House imemo chio Nairobi abwase bakwanirete amangana mange igoro yemerobile serikali buna baroberete eliogo chagwikiraniyo bakorari ase chi ministry go sase chi wizara au asense ya Kenya gati ali bakwanirete abawaziri ngamo no chagotaka no mesara yabo yo mutienyo iga eyere metsari metangani gesaba service abwase batebire chibese chini wachigo chakobe kwensemo bunenchire moyo gocha kurobo konyi gocha se abakenya bali bakire no muchando bwenchara anene ase county chiri chakire no muchando yo bwenchara amono murakera bunenchire moyo gotenena n'abakenya na konekia kerengo ekiya kya mwanya bantu ase bale nigo boiga bawaziri abakwanira tegoro yengana ya GMO abo ase morobelio yotenetiwe ase
Emirimo ya Amayia nigo ekogokinia kurwase kerengo kende gochiase kende ekerobe getomokia amo nibirengereri byao byonse jutaliengana ya no mwancho muligereria kurende nengana yo mabunge Okiharu Ndindi Nyoro chingaki aikiranete asomo yegabwo kubekerwa wechigutwa asaborokigwa be University ya Muranga abwasa tebete omokia noro koleta matunda asimontonde bwensi asense ya Kenya kurendo mokia yoyo ende noro kogera omuntu sukiwa kurwa sekerengo kende ocha sekende. When you get a job and you want a pay rise and you want some promotion, the best way is not to ask for it. The best way is to earn it and make yourself indispensable. When you work in my office, for example, and I notice that with your competencies, with your character, with how you do your work, that you are indispensable, you don't need to tell me to add you any salary. You only need to come, show up, and insinuate that you have gotten a better opportunity elsewhere. Today, if you get an opportunity anywhere to work, and you can go for a week without anyone noticing that you are absent, my friend, resign because you have no work to do in that organization. Chinga kibone kiganje kia Asla Fund kigenderete kuchakiwa ase county ya Nairobi na mangana mayago cha sabonchuria abakaba kemense ya Kenya magega yekiombe kia Kenya National Champion banyaliko babakwene kia buna nigo barigiriri chibulyo gukora makongo ya bonchuria bakaba ke anene gwetira semechando yechibesa abwase batebire bona bonchuria bakaba ke na bakwenda ase byombe byo na konyora chilon wetania shilingi chip milioni chimia Isano bunenjire mayogo sira obonchorolia asense ya Kenya okwana abwigoro no moteneneri bwekyombegia KDC Nora Ratemo amanomo president bwekyombegia KNCCI Richard Ngatia abubatabire yunere nchire mayoka yogo kinya obonchorolia asabonchorolia bakabake ime yense ya Kenya bunenjire mayogo kinya uchumi. Identified priority areas and sectors that we believe are significant impact to the economy in terms of social and economic impact, and this include manufacturing, tourism, healthcare, energy, blue economy, climate change. There's a lot of funding that has gone towards this sector supported by African Development Bank. My request is that if you can have the facility availed to these customers here within 1 week, I believe you'll be very competitive in the market, and we shall all come for the moya bamenyi kurwase county ya Meru nigobeso kirina komochia chisegine chiburaburu chigendrete kwene kigwa gati yaba MCA be county assembly ya Meru amonomo governor Meru Kawira Mwangaza asibate bire baro sirekera litukokobo kana konyora mangana se mitandao une county ya Meru nigegendrete kwene kia chisegino kongusana na gati yabarai be county eyo chingakie chyo bamenyi abo nigo batebire lika lyo kongusana na nerebuja abo bachamo na kwenekia obokoreri asaba menyi be county ya Meru. And the senior leaders even from the executive, we request you and we humbly request you to come and help us arbitrate and mediate this shenanigan that is causing a lot of consternation, hullabaloo and discombobulation to the people of Meru. And upon that, if it is implemented, we are going to be very grateful. Tumechoka kuwekwa kwa mitandao, tukiamka tunapata want to be busy in our work as leaders are also busy executing their mandate. Chinga kibona nsema ya bamenyi kurwa Meru baganetie obokorari kurwa somo governor naba MCA oyo no mweso aswe omo governor bwe county yo Kawira Mwangaza magega yekigambero kie county ya Meru gotanga ekina igoro yo mojadara bwo komorusia bisio mo governor Kawira abwase kolengana nabateneri bekigambere kyo batebire nigo baganyetebo ikiranu oroboti kurwase committee wasekurwase ekigambero kende asensemeyo chinga kibono iga wa Kawira ari no mwesa maega yogotenene uko asegeka igoro yekinekyo kwanyegia chakire omja
mujadala buku mwaka isiko kubwatekana na mamocho anyareko bakagwikirania ase e-county eyo. I'm guided by the principle of breach of her rights and resultant injustice on the solace that her grievance Oyo korigie kirogo kyobo seneta ase county ya Kakamega Wafula Wakoli nigaboririe bamenyi bense meyo kobekumukia bunenchire moyo kwegendereria kibogima chinga kibono akwaneire igoro yomurobelio CBC abwasate birengencho nero roro serikali kole kusangereria ebirengerero byonsi na kubirigereria soboime etarache kona cha omwelio bumurobelio CBC asense ya Kenya aseno nyana basiriro murobelio yo nagoteba noche gokonya mono ase sekta yechisemi ase county osasense ya Kenya. Deo za kilimo lazima zishughulikiwe ili mkulima wa kawaida, mnyonge na mwanabiashara wa kawaida aweze kujivunia kwa Mkenya. Siku ambazo wananchi wamekuwa wakipiga miara na wachache wa kila minofu wakitabasamu huku wengine wakisaga meno zije kukamilika ili sote tujivunie kuwa Wakenya. Tuko pamoja? Na mimi nimekuja hapa, wazazi mko hapa. Kuna swala ambalo limekuwa likijadiliwa na CBC. Ni swala nyeti na walimu mnajua. Mimi kama mwalimu ni kuhakikisha kwamba tunatia msasa kitengo hicho cha afya ili mkataba ama makubaliano yoyote ya Wizara ya Afya Chinga kiecho Wakoli oyo korigie kirogo kyobo seneta wetera ase kiama gia Ford Kenya nigatebire ekirogo kyobo seneta taliesegi gati ya yeno mo governor kurinde egasi ya seneta no kurigereria ngana kenibo ya serikali elio korugo ase chi county egokora magenderero ase chi county ao asabolira bamenyi be county yo ya Kakamega. Kiti cha senator sio kiti cha kupiga governor. Kiti cha senator sio kiti cha kuvuruga governor. Kiti cha senator sio mtu wa kusumbua